Ҫак кунсенче Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Яшсемпе хӗрсем ҫак тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Раҫҫей спорт мастерӗн Владимир Семеновӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшма пуҫтарӑнчӗҫ. Аслӑ Арапуҫӗнче ку ӑмӑртӑва 2001 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Турнира хутшӑнакансен шучӗ те, ун сумӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал хамӑр республикӑри спортсменсемсӗр пуҫне юнашар регионсенчен те спортсменсем ҫитнӗ. Кавир ҫине чи вӑйлӑ 100 ытла кӗрешӳҫӗ тухрӗ. Вӗсем медальсен 11 пуххине ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Финала ытларах чӑваш спортсменӗсем тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе кубоксемсӗр пуҫне парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ильдемир Ефремов.